입구에서 해변까지는 10분이면 걷지만 저희는 카트를 탔습니다. 공원의 입장 시간은 계절마다 다릅니다. 이 표를 보시고 확인하시면 됩니다. 이곳은 침엽수가 많습니다. 방문하시기 전에 밀물과 썰물대를 잘 맞춰서 방문하시면 좋습니다. 호벨록스는 캐나다 뉴브론즈 위주에 있는 세계적으로 유명한 자연 명소입니다. 이곳은 펀디만에 위치해 있는데 펀디만은 세계에서 조수 간만의 차이가 큰 곳으로 알려져 있습니다. 이곳은 약 1억 9천만 년 전 지각운동과 침식작용으로 형성되기 시작했습니다. 주로 사암과 이암으로 이루어져 있어 바닷물의 침식에 약합니다. 수천 년 동안 밀물과 썰물, 파도, 바람에 깎여 지금의 화분 모양의 바위가 생겼습니다. 조수 간만의 차이는 최대 16m까지 나서 세계에서 가장 극적인 변화 중 하나라고 합니다. 현재까지 알려진 바로는 원주민 미크맥 사람들이 오랫동안 이 지역에서 살며 바다와 강을 따라 사냥과 어로 활동을 시작했다고 합니다. 이곳에 유럽 탐험가들이 도착한 후 19세기에는 관광지로 알려지기 시작했고 현재는 뉴브론즈 위주에서 공원을 보호하고 있습니다. 미크맥 원주민들은 수천 년 전부터 이 지역에 정착하며 조개껍데기 더미, 화살촉 같은 고고학적 흔적을 남겼습니다. 펀디만에는 약 12종 이상의 고래, 바다표범, 조개벌레 등 조간대 생물들이 풍부합니다. 조류로서는 철새들의 중요한 중간 기착지로서 매년 수백만 마리의 물새들이 모여듭니다. 식물로서는 바위 위와 해안 절벽에는 해조류, 이끼, 그리고 위에는 소나무 숲이 어우러져 있습니다. 영상에서 보여지듯이 세계 최대 조수 간만의 차이로 지질학적 경이로움을 이루고 있습니다. 가장 인기 있는 시기는 여름과 초가을 사이인데요. 6월부터 9월까지입니다. 하루에 2번 밀물과 썰물이 바뀌는데요. 썰물 때는 바닷길을 걸을 수 있고요. 밀물 때는 같은 장소에서 카약을 타고 바위 주변을 돌 수 있습니다. 다음에는 공원 측에서 제공하는 영상을 잠시 보겠습니다. 펀디만의 조수 주기는 약 12시간 25분입니다. 따라서 썰물, 밀물이 완전히 차오르는데 약 6시간 정도가 걸립니다. 하루에 2번 밀물, 하루에 2번 썰물이 반복됩니다. 예를 들어 오전에 썰물이었다면 약 6시간 뒤에 밀물이 되고 또 6시간 뒤에 다시 썰물이 됩니다. 펀디만을 찾는 철새들은 개펄에 사는 작은 벌레들을 먹고 남미까지 장거리 이동을 합니다. 여름에는 하늘을 새떼가 덮는 장관을 볼 수 있는데요. 이곳은 철새 관찰지로서 세계적으로 유명한 곳입니다. 그들의 이름을 나열하자면 새가락 도요새, 큰디프리 도요새, 붉은 가슴 도요새, 천둥오리, 아메리카 흰죽치, 캐나다 기러기, 대서양 참매, 붉은 꼬리매, 빵가마우지, 큰 회색 갈매기, 천둥 갈매기 등이 있습니다. 이 중에서 펀디만에 가장 많이 보이는 새는 새가락 도요새입니다. 이 새들은 파도가 밀려오면 한꺼번에 나르고 파도가 밀려가면 먹이를 찾아 바로 앉습니다. 멀리서 새들을 관찰해 보면 마치 파도에 맞춰서 새들이 구물을 추는 것과 같이 느껴집니다. 이 소리는 무슨 소리일까요?
잠시 빨리 뒤로 물러나세요. 곧 무슨 일이 일어날 것 같습니다. 너무 가까이 오셨어요. 절벽 아래를 걷다 보면 가까이 가지 말라는 사인이 있습니다. 그것을 꼭 지켜주셔야 합니다. 그리고 하늘을 한번 보세요. 너무 아름답죠? 육안으로 보면 이런 색은 안 보입니다. 카메라기 때문에 우리가 잡을 수 없는 색과 모양을 잡는 거예요. 그래도 별은 빼곡합니다. 땅과 바다가 변해왔습니다. 강산도 변해가고 있습니다. 우리도 100년까지 살 사람은 아무도 없습니다. 그래서 하늘을 보면 겸손하게 됩니다. 자연을 보면 일상에 감사하는 마음이 생깁니다. This is the night sky here on a clear day. It doesn't look like this every night. When you look at the rocks, you can see multiple shapes. Overlapping. The shape of the rocks changed a lot between 2013 and 2016. The first people to live in the area were the Mi'kmaq, the indigenous people of eastern Canada. They lived around the Bay of Fundy coast, relying on hunting, fishing, and gathering. They had a deep understanding of the tides and lived in harmony with nature. In the 1600s, French settlers known as Acadians settled in the area. However, in the mid-1700s, most Acadians were forcibly removed by the British in an event known as the Great Expulsion. After the Acadians, British settlers arrived and established small coastal communities around Hopewell Cape. The red color comes from the iron-rich sandstone and soil in the area. Iron minerals in the rocks oxidize, rust when exposed to air and water, giving the rocks and soil their reddish hue. This natural iron oxidation process creates the distinctive red cliffs and rocks along the Bay of Fundy coastline. Common plants include grasses, shrubs, and wild flowers that can tolerate wind and salt spray. Some plants have deep roots to survive in the thin soil over the sandstone cliffs. Seaweed at Hopewell Rocks grows on intertidal rock surfaces, which are exposed during low tide. These seaweeds are adapted to extreme conditions such as strong sunlight, wind, salt, and dryness. To see them up close, it's best to visit during low tide, when the ocean floor is accessible for walking and exploring. Shall we look at the rocks crevices? Please bring slippers when you come here. The mud feels soft to the touch. The seaweed here can withstand the changes between high and low tides. When planning your visit, please check the times for high and low tide, which occur twice daily. Also, be aware that park opening hours differ depending on the season. For your safety, please follow the instructions of safety officers. If they ask you to leave the beach, this indicates that the tide is rising and water will soon reach the area. At first glance, this gap or crevice may seem empty. In fact, there are tiny beach dwelling creatures living here, but they are hidden from view. This environment is very different from Korea's west coast, where the tidal range is much greater. In Korea, when the tide goes out, people often collect various types of shellfish such as clams, oysters, octopuses, crabs, and sea snails, but you won't find those here. I tasted the water to see what it was like, and it was salty. The reddish, muddy water at Hopewell Rocks is due to iron content and sediment, fish species that can tolerate turbidity and high iron levels such as tommy cod, American eel, skatefish, and striped bass are known to inhabit the area. Extreme tidal changes mean hidden life. The Bay of Fundy has the highest tidal range in the world, up to 10 to 16 meters per day. Marine creatures must constantly adapt to shifting between being submerged and fully exposed. Marine creatures must constantly adapt to shifting between being submerged and fully exposed. So most of them hide during low tide
In : crevices between rocks, beneath the mud or sand, shallow tidal pools. To avoid drying out, predators like birds or human disturbance. The reason you don't see marine creatures at low tide in Hopewell rocks isn't because they're not there. It's because they're hiding. The mud is soft, the water is murky, and most life is underground or tucked away until the tide comes back in. Harvesting or consuming seaweed without permission may pose legal risks, may be unhygienic, and is also not recommended. From an environmental conservation perspective. To see the tops of the rocks that aren't accessible right now, try coming by kayak at high tide. What may seem like barren land to us is actually an important home for many migratory birds. That rock looks like it's been carved to resemble a person's side profile. For your safety, please follow the directions of park staff. The tide may be coming in soon, and conditions could become dangerous. Tides are mainly caused by the gravitational pull of the moon and the sun, along with the Earth's rotation. The sun also has an effect on tides. Because the sun also has gravity, when the sun and moon align. During full or new moons, the tidal range becomes larger, gives spring tide. It was an amazing feeling. To walk under the sea. Science holds as truth only what we currently know, yet behind it lies a vast world still unknown. 그러니까 만약 몇 시간 후에 물 들어왔을 때 여기 있으면 우리 키보다 더 높게 물이 들어와 있어서 우리가 물속에 잠기는 거야. That day, we walked 1 kilometer in one direction. If I had been walking alone, I probably would have felt a bit nervous or scared. Standing before this grand masterpiece, carved by water over ages, I was filled with deep emotion. Nature is not something to be conquered by humans, but something to be respected and observed as it follows its natural course. Adopt the pace of nature. Her secret is patience. The world appears as I choose to see it. The world looks the way I see it. The way I see the world shapes what it becomes. The world reflects how I look at it. Highlight. You can see both low and high tides as the ocean rises and falls. Flowerpot rocks, unique rock pillars shaped by tides and erosion. Walk on the ocean floor. At low tide, you can walk up to 2 kilometers along the exposed shore.
Viewpoints and trails, scenic lookouts, coastal trails, and forest paths are available. Rocks in the way, use them to build your path. Gives. 반죽처럼 엄마 잡아봐. 엄마 믿고 한번 해봐. 어떤가 해봐. 눈으로 보고 귀로 듣고 그 다음에 촉감으로 느껴보는 거야. 엄마 잡아. 엄마 잡아. 엄마 어깨 잡아 주은아. 그렇지. 두 발 다 해봐. 엄마 믿어. 괜찮아. 어때? 느낌? 어때? 푹푹하고 축축하고 부드럽진 않아? 부드러워. 이게 진짜 계획이야. 어떤 거? 이게 개펄의 흙, 개흙. 여기에 철이 있어서 이런 색이야. 나는 손으로도 해보고 저쪽에서 닦으면 돼. 손으로 만지고 저기다 아예 발까지 닦으라고. 느낌 어때? The mud feels soft. 마사지 되지? 진흙 마사지? 닦을까? 좋지 느낌? 해봐. 엄마 좋다고. 그래? 이리 와. 닦아가. 금방 한 3m 정도 가까워졌어 물이. There is something infinitely healing in the repeated refrains of nature. 엄마가 왜 슬리퍼 신어야 I want to 된다는지 wash my 알겠지? feet clean, 운동하시는 but the more I 분은 try to 체험을 rinse, 못 해봐. the more the ochre colored. Water dot stains them comma dot, and the deeper the red water spreads, the more my heart settles into a quiet calm. The scent of longing dot already lingers in the air. Like a child orphaned comma dot salt wells up in silence comma dot gathering at the edge of the heart. A taste never touched comma dot, yet the soul knows it well. This sorrow comma dot, let it be entrusted to the sea, and should tears fall, perhaps here comma dot somewhere in the ochre-colored waves, 발가락 사이마다 다 they may 보여? be quietly hidden dot dot ham in Kim. 저기야. 어때? 멋있어? Okay, that's why everybody's feet all this. Yeah, you get a little bit of mud. You stay on the trail. Even the old, stubborn dirt is getting washed off.